Przypomnieni. O sprawach kiesich bez mój mobilniok ze kamratym canarctym Zymbokiem. Dolazł ja do chałupy, wlazł ja do sieni, widza i że we mojej brywkastni coś idzie. Sztyjc zgodą i otwieram ten mój kastnik. Wybieram z niego wszystko i drugim daklem słyszaj, że wtosik ślazuje po schodach ze wierzchniego sztoku. Kuśtyk, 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 Sąsiadka pod bierlami biedzi się ze słodami, jest już chnetki na dole. Kuśtyk, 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 kuśtyk. Ja staram się zawrzeć ta brywkastla, udzierżnić to wszystko w gracach i cięgiem snadną rzecą godum. I coś powiedział Ernst, co? Aha, ja, jeszcze jedna łożkliwa mamzela zrobiła ci haja, bo chciała mieć wystawające zębska, o Jezu, kuzie, 100 pierunów. Kuwerty ślecieli ci mi na zol, a ja ze mobilniokiem przy daklu filuja na ta łoparto na krykach sąsiadka, kiero też dziwo się na mnie przelęknionym weźrokiem. No, witam, paniczko, można wam czymś wspomóc, co? Łomoj ty pomboczku, rzekła zapucanym głosem. Łomoj ty pomboczku, musa się wrócić nazad. I kuśtyk, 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 a ja styrca ze mobiliokiem przy uchu i blank nie poradza się pochytać, nie poradza nic pokopić. Sąsiadka wlazuje po lekuśku nazad po tych słodach i nagle obraca się kumie i godo. Jester kusie, jak to dobrze, co ja panie Ojgin nawód natrefiła. Jak to dobrze, wspomniało mi się, co zapomniała w doma mój gybis. Ojgin z wniosku.